Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay promete ba profesores kontratadu sira atu buka solusaun ba destinu profesores sira-nian, maibé profesores sira tenke hapara manifestasaun hasoru Ministra Edukasaun. Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, Doutora Fernanda Lay, tanba simu ami-nia karta audiénsia ne'ebé ami hato'o mai ne'e, ohin ne'e. I ohin ami aprezenta razoens fundamentus ne'ebé maka lori ami to'o prosesu ne'e to'o ohin loron, liuliu hamutuk ho Ministériu Edukasaun nian, problema ida-ne'e. Katak tanba lei ne'e rasik la permite ami atu bá iha bolsa kandidatu. Tanba ne'e maka ohin loron ami nafatin halo demonstrasaun ko'alia. Ne'ebé ohin ami relata situasaun sira-ne'e, razoens fundamentus sira-ne'e ba Prezidente Parlamentu Nasionál, Exelénsia rona di'ak, hato'o mós ninia solidariedade ba ami, i Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál husu fó fulan ida ba nia atu buka solusaun diálogu ho Ministériu Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika, i Exelénsia mós husu para ami hapara ona manifestasaun. Ne'ebé ami mós sei rona ida-ne'e, i sei ko'alia tomak ba Prezidente Parlamentu Nasionál, nu'udar mós reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál.